Iwe. Ndio tupangesha. Uraga fite. Nabonye umwana hariya hirya ari kukabanga. Magara akarangiza ra. Yeraye. Naho gapete bagakina sa. He shot you. Yera. Mama ngena rongo. Egena mbire hano. No. Asige turi kubana. Akunyine za. Yes, I don't want peace. I want problems always. Ndiri kumbanga. Ndiyewa. Mina je. Ariko se, wasani kumana ko bamsize ko. Nyine, genda nari man. Mutobira ariko tugiye gutsimbura bro. Tugiye no zazo ndi yashira handi. Tugiye no mu nzu. Tugiye mu nzu. Hari n'ibiryo se ka. Wasanga bihari wakintu tugende. Iyo wasanga bajyamira. Mumvuze tu. Nina nabahari. You think so they wise? Mumu man. He shot you. Nakagurube. Koso wajiyemo mama. Irabyibushye. Ubundi baraduhanga. Cyane nini. Shaka ko kuwabera ngutanga. Nshya, utari kwana yiwe utangiye kubara ibiciro. Cyayina nabyibushye. Tugira vuba ngo cyagiye kumbana. Ariko ari kuza. Waje no gukumva. Kanijiramo wa. Oh, Mumu not too much. Ariko mvuka ni bukwe batara kugihenda. Amwe baradu. Wowe warize ushobora no kumpenda wowe. Oya. Yarange baradu kwinonguru. Rero kambwira. Baraduha 50. Ase aburamo 60. Basanga 60. Ngira tubyumvikane. Abahanga. Muri ingurube zisigaye zenda mu isoko ariko igiciro nyine. Sone ina 60. 60. Ngaro umukira wabuzira. Nyiri byondo yakurwesera yayigura. Nyiri byondo. Hari na uraze sufite. Nyine nari nacangizaga telefone kanje hari haruguru. Kwa DJ ari mu kivuka none nyine ntiyari yakamba. None reka tumaze tumuhamagara tumubaza. Nta kibazo.
wose ufite yawe telefone Mm. sinanjye yazimye cyangwa ariko reka dushake cyane dutuma ujye kureba iyo telefone yawe ese turakibona cya cyana cyo kwa ntuza arahinja bakitangukira